Merhaba dostlar. Жылы кояшлы Турциядан сезге. Менә 5 көн узып та китте инде без килгәнгә. Шушы отельгә Жустиана Парк Конти дип атала. Ниндидер нәтиҗәләр эшләргә буладыр дип уйлыйм. Бүген сезгә бәләкәй генә обзор эшләргә. Шушы отельнең. Сез бу отельгә килсәгез, сезгә җайлырак булсын өчен ориентироваться итәргә. Ярый, әйдәгез. Киттек. Бу парк Континың Жустиан территориясе бик зур. Ана тегендә зәңгәр диңгез. Менә бу уже башлана. Шулай аска төшеп диңгезгә хәтлем төшеп китә территория. Менә керә торган җир. Я таба китеп барабыз тегендә таба. Булар бу туристлар или кайтып китәләр, или киләләр. Менә монда тоже бер корпус бар. Бу тоже Жустианыныкы дип шутлана. Анда барырга мондай күпер. Күпер аша өстәгә качыгалар. Бу отдельный корпусына барып карап киләбез. Бу тоже парк Контига относится итә. Карашничек икән. Монда отдельный бассейннары бар. Һәм барлары монда аста. Еще монда. О, монда. Ух ты, ранчик мотор. Менә дуслар, кардәшләр. Бу кадная группа менә. Менә. Апельсиннарны да җыймаганнар әле. Агачта утыралар. Менә шушында входная группа. И ресепшнда шунда. Шунда таба атлыйбыз. Яктан. Менә керә торган җир. Де машина? Вон оце білий бус. Менә дуслар. Безнең ресепшн. Шушында оформляться итәсең килгәч. Без менә шушында оформляться иттек. Менә килгән кунакларга монда җиләк куйганнар. Асында ичеп карайык инде. Монсы сок. Молодцы. Эшләгәннәр. Холл главный. Шушында отельный гидлар утыра. Безнеке Сан-Фан туроператор. Менә монда. Безнеке менә монда булды. Так, менә сразу килгәч тә самый турецкий кофе эчәсегез килсә, киләс тә. Оба. Менә шушында керәсез. Бон патиссерия дип атала. Монда инде турецкий кофе һәм менә шушы төрек пахлавалары шәп бирәләр. Шушында алар менә.
Настоящий түрік кахвасы мында бирәләр. Кайнатып. Да, уже белгән кешеләр эшли. Hello, I would be advised to Merhaba. Bir Türk kahvesi alabilir miyim? Sade. Hayır. Sugar. Sade. Yok. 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 Bir. Ya, миңа Türk kahvesi эшләячәк бу апа. Алар отдельно алар кайнаталар. Strawberry. Which strawberry? Oo, teşekkür ederim. Ellerinize sağlık gelsin. Ay менә. Минем кофе. Şepşen Türk кофесі. Қатырақ. Мен шекерсіз ішем, шыңға шулай қатырақ. Ну, шәп инде, шәп. Оны ертең ішсәң, көне бойы йөгереп йөрергә буладыр. Нәрсә әйтәсем килә? Кояш көннән-көн кыздыра. Килгәчтә без кремнарны сөрттек бит инде. Кояштан саклый торган. Бары бер ул җитмәде. Бары бер әрнеттерде тәнне, бары загорать ителгән. Бары бер даже төнне интектерде инде. Су ничек? Диңгез. Диңгездә yüzәргә була. Башта кергәндә суыграк әле, бары суыграк балалар белән. Бары кирдек. Диңгезгә килеп, диңгезгә су кермисеңме инде? Су кердек, су коендык. Бары суыграк хәзер. 22 градус где-то су җылылыгы. Сейфлар бесплатный. Монда бүтән елларны платный булган дип аңлавымча мин шулай аңладым. Бүтән роликлардан. Сейфларга түләсе юк. Вообще монда затратлар юк отельдә. Булай бер нәрсәгә аерым акча түләп утырарга кирәк түгел. Территориясе зур, яшел, мотор. Анимацияны бик мактаганнары, аниматорлар бар, ну ол хәтле прям супер-мупер дип әйтерлек түгел. Нормальный, обычный аниматорлар шунда йөриләр. Кич белән диско, мини-диско була, балалар баралар инде шунда. Иртән менә обогреваемый бассейнга баралар. Анда менә шушы лобби барның астында урнашкан. Анда җылы су, бассейн. Башта шунда пиштырдылар. Оста хамам бар әле еще. Хамам, парная. Дуслар, менә монда. Хамам.
Менә парная. Менә монда жылынып ятасың. Монсы парда отырасың. А монсы менә хамам. Бар. Короче, жылынып чыгарга орын бар инде. Хамамнары да бар. Алар да бушка. Кирип ятып чыгып була. Ночная дискотекасы бар. Сагат бер 12-ләрдә барсаң, как раз эләгәсең. Оста. Менә дуслар. Бу барысы да отель Жестиана. Монда менә аквапарк. Рустем крейсер. Менә монда дондырма, мороженое бирәләр. Менә дуслар, бөтен отельләрдә дә булган супер-мупер коктейльләрне менә шушы барда эшлиләр. Ул барның исемен әйтәм сезгә. Менә лобби бар ул. Лобби барда бөтен булган матур коктейльләрне алып була. Менә коктейльләр. Менә монсы баллы кызларга бара, монсы да баллы. Булары ир-атларга бара. Именно нинди эшергә була инде. Извините, пожалуйста. Менә инде шикарный территория. Як це називається по No ice. No ice cold. Менә жук кергән җирдә тора иде, бүтән элек монда мендереп куйганнар. Монда да бар. Менә диңгез. Матурлык. Менә аска таба кире төшәм. Бу 0-нчы кат, этаж. Менә кергән җир. Минус 1-гә төшәбез. Менә 0. Минус 1-гә төшәбез. Минус 1-дә ресторан и хамам, парная и жылы обогреваемый бассейн. Күрсәтәм. Менә төштек. Менә монда хамам. Менә ресторан основной.
Уже әбетке ашылғанар. Көрсәтіп шығайым енді. Тезгені. Сонда ошамлықның көплеге, салатларының көплеге. Мына достар. Салатлар міне. Ондағы міне қиярлар тәміне болды міне бұл. Бұл қиярлар тәміне. Балаларға міне мында. Тоже тәміне кәшілер. Баялы. Міне сезонный фруктлар. Бұлар персиклар вроде қотырақлар әлі, қотырақ. Абрикос қоты, груша ошарлық, алмалар ошарлық, абрикослар қоты. İt jariteler günde, irtende, abet kadar kişinde. Bana şu şolay. Merhaba. İt jariteler şolay. Elinde balık jariteler. Şey balık. Türkiye temlik eşleri. Пошли поставим. Ресторан достар bütün инклюзив тағы кебек. Шикарный. Барай бірде бар. Оч-точно қалмайсың. Выходтан шығасың да. И міне ол жылы обогреваемый бассейн. Міне ол. Ана менің қыз ананда піштірді ана. Міне. Менің қыз да менің малайды анда ана. Міне. Міне дальше кеттік. Көрсетіп шығайым енді.
Пул бар. Так. Мына мында мороженый. Тараталар көне бойы. Түрік мороженый бек тәмле. Мына пул бар. Пул барда мында. Әкем мындый нәрселер ата киш белән тартып отыралар. Бары чәй, түрік чәйләре. Куда они все сбежали? Кофе. Шушындай аты ішімліклер мында. Кемдер андыйны ярата. Мында ішіп отыралар. Но мында коктейльлер бермейлер. Мында шушы аты ішімліклер кім. Виски, сколы янда. Шундай әйберләрің. Менә хәзер киттек бургерныйга. Картошка фри, бургер. Көне буе мында менә. Көне буе шунда бирәләр, тараталар. Менә дуслар. Mesela burger pişirələr, kartoşka fri, qayını aşatalar. Mansa gözləmə. Sır белән пирожки, сигареты дигән. Аманда пицца. Пицца пешерәләр. Неманса бу барда алкоголь салмыйлар уже монда. Пиво гына ярый, потому что диңгезгә якын. Монда исереп бата күрмәсеннәр дип уйланылгандыр инде. Менә кайтырып апалар пиво салалар. Merhaba. Bir bardak şey alabilir miyim? Ha, ne evet bunda? Aa. Türk çayı. Менә диңгезгә барып җиттек. Kardeşler, dostlar. Кеше су керә. Суык дип тормый. Уйлап та бермиләр балалар белән.
Biz de kirdik indi, nişte diyesin indi. Koya barasın. Dengizge kelip, dengizge kirmeysin mi deyindi. Ya dengiz dostlar. Yakınırak barayım indi. Benim anda. Soğuk hali, soğuk. Su soğuk hali. Hazır dronnu uçurup, anau karabilni barıp uğratıp qarargay kelip çıksa. Bismillahirrahmanirrahim deyip жиллерак, конечно. Дронны ұшыруға. Ну, ярар. Жилі погодада да ұшал ол. Өзі. Бәләкәч. Тек, қайда тегізірек. Тек. Все, запись башланды. Ұшып кеттік. Antalya Akdeniz boyları. Balık tut, balıkçılar otura.
Міне біздің отельнің бұяқ башы. Міне мұнда көпме лежаклар буш. Әлі. Құм қызу уже. Құмда атлап барасың, аяқлар яна. Енді сағат біріншілердір енді. Шоңға да шулай. Қызурақ. Вай. Міне біздің отельнің пляжы. Міне мында достар. Кешке шоу шушында ұза. Мынанда міне зор сахна. Амфитеатр деп атайларын. Обычно шулай. Кеше мында акробатлар, биючелер тамаша қойды. Кімге кешке дискотека, түнгі дискотека орыны. Ана кіре тұрған магазиндар, кебетлер. Şu orasında. Şu orasında kirip asqa түшіп bir yerге bola. Аңардан башқа сағат бір Умнардан бассейн янында не бар, сахна бар, сонда халықны бейтелер. Tağın bir bar. Bunda nende? Turkish чай, Turkish кофе, фруктовый, экспрессо, water, вода, cold кофе, диет, фанта, спрайт, минеральная вода, минеральный тоник, water, бир. Şular gınamı. Merhaba. Merhaba. Turkish чай. Apple чай. Apple чай шикарный мı? Мындай обычный. Да. Все, tamam. Обычный. Elma. Mınday gerekmey. Mineralka. Mineralni var da. Hay. Limon çıkmıyor da. Teşekkür ederim. Rica ederim. Дискотек орын көрсетейін енді. Кімдер келе ештер. Балаларын ұйқақаш барып бейіп келерге бала. Орынын көрсетем. Міне ол. Ресторан астында. Екі кіре тұрған орын бар. Бірсі мұнда. Бірсі рестораннан соң. Ресторан қырында. Шушысын көрсетем. Мұнда балалар
ойнарға қалдыра тұрған балалар бөлмесі де бар. Аманда міне доктор. Но біздің страховка докторны не покрывает. Тағын $30 төлерге керек. Бір нәрсе болса. Так, міне ол дискотеканың кіре тұрған орыны шошында. Түнгі дискотека. Қазір балаларны қойда қалдырып бұла. Көрсетем. Міне мұнда балаларны. Merhaba. Kids. Міне мұнда қалдырып бұла балаларны. Night Mint Juice Club. Нешеден шай 10-нан 12-де 30-ға, 14-де 30-дан сағат кешке 5-ке қатылы мини-дискі. Все, покаға, тамам. Так, мұнда достар келгенде бөлмелерде 5 йылдызлы отель болса да, зубной паста жоқ. Өзіңіз біле алығыз, зубной щетка өзіңіз біле алығыз. Шампунь өзіңіз біле алығыз. Шунан интернет мұнда жоқ дейсең де бұла. Мұнда мороженыйдан соң бар у бассейна шонда интернет тұта. И кірген яқта бар подземный переходқа түші тұрған жер. Шонда интернет бар, екі жерде. Бұлай бүтін территорияда интернет жоқ. Бесплатный Wi-Fi жоқ. Бар платный, но ол анда аның бәйесі қайбат қатшы. Біз есимка білән қолландық. Мен 5 гигабайт есим алғаным, ол менің бір күнде бітті. Так что ол бітті, потому что мен YouTube'қа кірдім. YouTube'та компьютер аша кіргеш көп трафикны ашай. Телефон білән қоллансаң, 1-2 күнге жетедір 5 гигабайт. На расчет алығыз енді 2 күнге 5 гигабайт. Неше гигабайт керегін сізге, неше күнге келесіз. Где-то шулай. Бардағы напитоклар бөлмедегі отнасына бір гене алмашына. Ол нәрсе бар, виш. Фанталар, колалар, бәлекей бутылкада су. Шул холодильник табылғанны іші бітіресін де, бұйдан алмаштырмайлар, арына біләтсі етмей. Тағын нәрсе етесім келе. Ресторан турында міне етесім келе. Ошамнықлары гіл бір түрлі. Сен келесің қойда нәрсе бар екен, уже білесің. Шонда шул әйберіне пішірелер шул вақытта. Абетқа, ұжынға практически өзгеріш жоқ. Гел бір әйбер ашадалар. Итлері бар. Шул халал итлер көбірек пішірелер. Очеритлер де бар. Шул ит алырға. Онда стейклар, тауық бұтлары, жарит етелер. Шонда әйберлер yok түгіл бар. Ош қалы бұлмы бүтін әйбер де бар. Сырлар да бар, нелер де бар. Просто бір түрлі болғаш желеп тұра башлай. Олайда әйдерге ярамай, он күлденді желедерге может. Шулайда приходится признавать, что бір түрлі ошамлық. Тағын нәрсе айтасым келе. Қолған әйбірлері әйбет, барсы да. Деңгіз кеш білән жылына, майның бүгін 12-сі кіріп үзіп шығырға бұла. Деңгіз шәп, шиста. Балалар да деңгізге кіргеләділер. Әлі жылы прям түгіл. Шолай, достар. Келегіз, көрегіз. Бұл отель
цена-качество стоит своих денег. Рахмат. Қарағаныңыз үшін. Көрішербіз.